Majita namaHotman Orlando Pirates inomsebenzi kule weekend ayinamatch nomsebenzi omkhulu. Orlando Pirates funeka iwine 4-0 uyacaca lo msebenzi weGrand ngaleyo uyacaca lo msebenzi. Idlala against iSaint Elulu Popo yaseDRC ibitye Orlando Pirates 3-0 eLubumbashi. Kule weekend Soweto Orlando Pirates funeka iwine 4-0. Apha kule video ndizawuchaza into ezi10 Orlando Pirates efuneke izenze ukuze iwine 4-0. We need equality ebafana bafana ombokazi owapolice omofokeng badlala iCAF Champions League before seki AFCON World Cup. Number 1 Orlando Pirates funeka understand i-challenge iqonde grand le challenge. Into challenge le team izodefenda deep izobopha le team izakwenza i-deep block. Orlando Pirates funeka understand lo way le team izozama udefenda i-3-0 advantage yayo and ngubani ongenoyenza lo way. La machita azoba ne-line ezi-2 in defense. La machita azoba na 2 lines ze-defense. I-back 4 yabo plus ne-midfield yabo nayo izodropa. So i-Pirates kuyafuneka uba ikwazi ulinda, ibe patient and ibe creative. Number 2 Orlando Pirates funeka iyenze la defense yakhona funeka bayi-stretch, ibe horizontal, ingabikho compact. Lo way bazoyenza njani? Pirates i-wingers ze-Pirates plus ne-fullbacks ze-Pirates funeka zihlale ema-lineini, funeka ziye-wide and then eza defensive lines zala team zizovuleka uba kusejonga amajita amazesu. I-Pirates at the same time izofaka ii-crosses ke manje and then sela majita azokwenza i-mistakes. And i-Pirates xa ihleli ngesi-structure izawaforsa la majita uba kuse mawamuve kii-position zabo okanye benze ii-mistakes. I-Pirates izawaforsa la majita uba kuse mawamuve kii-position abakuzo okanye amajita ahlale deep and kuse xa ihleli deep even more azakwenza ii-mistakes. Number 3 Pirates into funeka yenzile funeka kuse imove ibhola fast ngee-passes ezi-short. I-long balls azispani because kuse xa ushaya i-long ball i-defenders azizumuva kangako. I-combination play plus ne-triangles phakathi kwe-defenders ziyaspana zizokwazi kuse ushaya i-shots ovuleka izipieces uba kuse Pirates mayishaye i-shots okanye iwine i-fouls. Talking about i-set pieces Orlando Pirates funeke ingcole kwi-set pieces Saturday. Xa uchase iscore ka-4-0 kuyafuneka kusejonga ukwazi uskora ii-goals from i-corner from i-free kick. Orlando Pirates inazo ii-players ezikwazi ushaya i-free kick, Ozuna Police, Deon Hoto, Tshepang Moremi. If kuse ufuna i-4-0 win ungakwazi kuse uskora ii-goal ezi-2 open play but iza kubaluleka uba kuse ukwazi uskora from i-corner okanye i-free kick. So lo number 4 ubalulekile bafiti bakuse Orlando Pirates funeke i-set pieces izispanise ingazityi namamedi. Number 5 into Orlando Pirates funeke yenzile funeke zonke ii-players Orlando Pirates ezikwazi ushuta from i-distance ezikwazi ushaya umbane outside the box funeke zistart zibe khona ebaleni majita ngoba kuse xa udlala ne-deep block funeke bekho amajita azokwazi ushuta. Ndithetha ngotalent Mbatha, Abdullahi Mariko, Sipho Mbule and amajita angashuti nje funeke be-accurate shooting yabo. Ezi players at least 2 out of 3 zazo afuneka ngistart ebenchini Saturday. Number 6 into Orlando Pirates funeka yenzile wena ebalulekileyo kakhulu le ba kuse amajita funeka baswap i-counter attack from le team. Ulebone CM funeka starte nakanjani kule game ngoba kuse nguyena oquick nyanyani phaka i-defense Orlando Pirates. So CM uzabakhiya phaka kule game plus ne-fullbacks Orlando Pirates bekuse ngabantu abane-pace. uDeon Hoto unayo i-pace, ki-right backs uThabiso Libitso unayo i-pace, uSebelebele bodlala right back unayo i-pace. Number 7 Orlando Pirates into funeka yenzile funeke i-substitutes ezawuthi gqipha after 60 to 70 minutes zibe accurate ngoba isengezazikhathi le team ile popo ngiyazipini izawuqala unxapha la majita. So Orlando Pirates funeka igcine fresh legs ezi-clinical amajita azofika angcole pha. So i-subs i-Pirates funeka zibe accurate pha 60 to 70 minutes. Number 8 into Pirates funeka yenzile ebalulekileyo funeka kuse ibe grand apha amajita funeka bekwazi uba patient psychological amajita funeka be calm if izinto azihlangani fast. Amajita funeka akwazi uzibamba, amajita funeka be composed phambi kwebox xa uthola opportunity umntu kuse angaxhamazeli and i-early goal Orlando Pirates izawubaluleka bafiti. So in the first 5 to 10 minutes Orlando Pirates funeka ithole igoli yokuqala izokubaluleka lo way but if ayitholanga amajita angapheniki amajita funeka ahlale ebophile. Number 9 yento Orlando Pirates funeka yenzile ibalulekile Orlando Pirates xa ishaya i-crosses is-avoid i-cross eziphezulu ngoba isela amajita elobhobho anayo i-height la majita made ayabona phezu kwetyotyombe la majita. So Orlando Pirates funeka ezi-avoid ibhola eziphezulu ibhola kusemadlalise phansi even ne-crosses. Number 10 yento ebalulekileyo Orlando Pirates funeka yenzile abafethu lena ayizo players ayi-coach zii-fans. Ii-fans funeka ziphume ziye Orlando Stadium zigcwale iganga. Orlando Pirates fans zizawubaluleka phaa funeka zigcwale indawo Orlando Stadium angabikho situlo. Ii-fans zawunika amajita i-energy
and i-fans kuseza ufaka la majita weLimpopo under pressure uba mawenze mistakes, and i-fans zawucreate atmosphere plus ne-intensity kwi-players ze-Orlando Pirates. So nazi bafethu izinto eziyi-10 Orlando Pirates funeka zenzile for uba kusele umsebenzi aphumelele ayomatch ngumsebenzi le. Kule season iyi-1 kwi-CAF Champions League Orlando Pirates yashaya iDiodi yaseLesotho ngo-4-0. Orlando Pirates ngaphinde yenze lo way umsebenzi umkhulu, but umsebenzi uyacaca bakufuneka ntoni, and nazi izinto Orlando Pirates funeka zenzile bafethu. Zithini zona i-comments bafethu, cela ningalibali kusawusupport channel, shaye ulike okanye if eqala udibana channel ushaye subscribe apha ezantsi. Siyabafuna bafethu oMbokazi noMafukeng plus no-Apollos badlale i-Champions League bafethu before kuse baye ki-AFCON Bafana Bafana, and before baye ki-World Cup. La match funeka adlale i-CAF Champions League bafethu ngoba kuse lo way izoyibhila iBafana Bafana ki-World Cup naki-AFCON. Much bafethu.